ma laer zmq paq maqsiq. Aerkhawf ni, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma lawr iqnan, aryamq heulof-aer za-awr nae, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer yatanq puq yatanq dzeur-euq mirnae arlawr, yawbo yawsanr saqlaq arbawr jir ni guiqlanq huiqma khoer navmaqtser, gar jawrluf-eu Kaqnaq-euq aqyuif aqtsu deuq lawr, ardov saqlaq ciq-eu, hmq nar ghawqgawr naeq-aer lawr, heugar oekeuv taq-euq saqlaq saqma deuq yawqghaq navluf naeq-aer khawf dawqcawq puq ma lawr. Khoernav maqtser arlawr, aqpiq aqbawr aqyuif aqnyir maernmr cawq bawqbawq deuq arlawr, aqjeq pur nae oe-eu laer nar-aq maqsiq jir nya-eu mir-a arlawr. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr baqdanae aqdui yatanq puq yatanq dzeur-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma arlawr. Aqkar dawq, aqkar dawq-anr nae zmq-anr nae, Miqyaer-euq dawqkawq maqya maeq-eu oeq khof ngaq khof byanlar-euq mirnae, aqkar dawq teunav nav-anr maqzmq tsaq nya nar khawf nawmaf narhaq tsaq naeqlaf de. Teumirnae aqduimaf maeqhu paw le gharduq guiqlanq tiqpov shar ma arlawr. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr ngamaf jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-awr guiqlanq huiqma de. Ngamaf mr bae nawr sheuqghae-awr bosav naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Iqnan ngamaf nawq-euq dawqkawq ya narhaq-eu, nawq-euq dawqkawq heu nawq-anr nae oe-euq jeq bipyeuf lawr. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngamaf ghanrcae jawrle-awr dzoeqdzaq mrle naeqlaf. Ghovshaw nya-eu yawshuif tsawrganr ngamaf-anr bifnaeq laf. Heulof jaceuq-awr ngamaf-anr gaq-awr kakhof le-eu ghaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghovshaw ma. Aqyuif aqnyir-or, iqnan nar aqgeu jeq arnan nga aqyuif aqnyir-or. Miqyaer-anr jaceuq arnan laq? Maqngeur mar-iq, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof naeq-eu bawq-iq laq? Aqjeq laer geuf nawr dui ma. Aqgeu dawq geuf-eu tsaqdzae nya. Aqmyanmyan baf bar ngaeq mirnae, heulof-aer bijav nae ngaeq taf nar khoer-aer maqsar nya lawr, baf nae ngaeq ma de. Aqjeq laer geuf paq nga aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer jaceuq arnan laq? Maqngeur mar-iq, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof naeq-eu bawq-iq laq? Maqguv ni, arlawr, maqguv ni tiqpov tersar yawkhav khav laer gurgaq naeqlaf sher. Aqjeq laer geuf nmr? Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof naeq-eu bawq-iq lawr, heulof geuf ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Jarlif lafkhoer haw-euq taf nar, Jarlif yawshuif yawoer dmq-anr maqaer, yawshuif dmq-anr maqaer arlawr, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof naeq-eu bawq-iq laer boftaq-euq maqanr arlawr. Dzaqkar dawrkar keuv baebae le-eu bawq-iq janr nae Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof naeq-awr damq khof naeq-eu laer nmr-aq anr-eu mae. Arlawr, cawtser haw ngae, arlawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqgar nae aqcawq dawq taf nar, Thanksgiving Day laer nga lawr, Thanksgiving Day laer paqlaq-euq dawq hawq yawmuiq-anr maqngaeq nya mirnae, heunav tar maqpar ngaeq nya mir-a. Thanksgiving Day aertaq nar, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof naeq-eu bawq-iq. Arlawr, Kavliq ni pur, Kavliq-eu dawq nar jov ngaeq maqsiq arlawr. Hanavni aqbawciv kamsa mida. Hanavni aqbawciv kamsa mida. Tov ngaeq-a yaer lawr, Kavliq-eu dawq arlawr. Kavliq jir ni irkeuv haw ma aerkhawf, aqcawq-eu Kavliq-eu dawq mirnae maqngaeq shaq nya nya arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Aqgar nae, aqgar nae ardanq bae-euq nga laer aqter ja keuv ma aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf aqcawq meuq-anr, paqlaq meuq-anr ja keuv-euq taf nar, paqlaq dawq ngaeq-eu taf nar, paqlaq meuq laer taev kur beu arlawr. Marmar aer-eu taf nar, ฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน ออสเตรเลีย laer ghawqmyani Yurlof paw maqaer, Awqlawba khoerjeq, ตะวันตก paw maqaer, America, Canada maqaer lawr. Teudeuq-aq paqlaq-euq dawq zmq mirnae, paqlaq-euq meuq laer taev kur-eu mae aqduimaf. Marmar ni aer le taf nar, aqyawf meuq aqyawfmaf-euq tsawrmyanr jav-awr nae aqyawfmaf dawq aqyawfmaf baw mae. Aerkhawf ni, Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq-eu arnan heu nar, ardanq bae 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 lar-eu taf nar, Aqmeqlikav meuq-anr nae ardanq bae-euq mae. Arlawr, ngar civ nawmaf-anr bae ja shaw naeq mawf nya lawr, nawmaf bi เข้าใจ paq-aer arlawr. Aqjox-aer ardanq bae ngaq-eu taf nar, Anrkif nae arlawr, Anrkif meuq-anr bae jawr-eu khoer nymr, aqyawfmaf nymr pyawr pyaw-ir-euq ngaq khoer ba, Aqmeqlikav meuq-anr bae. Nar aqyawfmaf gar pyaw-ir nae gar jawr ngae jawr, aqyawfmaf tsawrshuif pyeuf-eu mirnae arlawr, mr-eu shar-eu arlawr, mr-eu shar-eu aqjeq ya mr ya shar, aqjox yadaef yadzaq yadawr la laer aqyawfmaf maqsiq nya. Nar khoergar lafkhoer aqjox ghae nga aer taf nar, ardanq bae-euq taf nar, gaqlaq-eu bala 1700 khof-anr bae ardanq bae nga. Aqyawfmaf khoergar pyawr-ir-awr, khoergar jawr ngaejawr lawr, aqyawfmaf-euq armur tiq mur jawr nga. Aqyawfmaf armur khoermur taf nar, muiq-eu shawr-eu zanrsanrkhof-anr tawq-eu armur lawr. Nar aqyawfmaf khoer lawq-anr dziq-anr nae aqyawfmaf nymr pyawr pyawr-ir-awr, America meuq-eu jawr ngaejawr lawr, aqyawfmaf khoergar jawr-ir ngaejawr-aq, gaqlaq-eu bala 1621 khof teu aryamq lafkhoer-awr lawr, aqyawfmaf nar nar gawr gawr-aer shaq nga. Nar aqyawfmaf tsawrshuif pyeuf-eu mirnae, khoergar irkeuv ngaejawr aqjeq ya mr dzaq aqjeq ya khawf dawr la laer aqyawfmaf jir maqsiq nya. Nar khoer America meuq-anr bae jawr-eu, khoergar jawrluf-eu deuq-awr lawr, India dae laer kur-eu tsawrjeuq tsawrca jawr nga. Khoerdeuq maeqnaeq nga nar, heu yamq keuvlar nar heujeq ya mr-a de, caer ya ka, arsiq ya ka, aerpeur ya ka, heujeq ya mr ya shar laer aqyawfmaf sheuq maeqnaeq-euq nga. Nar arkhof tiq khof lafkhoer aqyawfmaf mr kar shar kar khoer lavluiv jir ngaejawr, aqyawfmaf uiqler-awr nae, arlawr, aqjox janr nga aer taf nar, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khofnaeq-eu bawq-iq janr-euq nga. Nar janr janr janr-eu taf nar aqyawfmaf America meuq-eu lafkhoer khoer taf nar, aqyawfmaf jawr-eu jawrkhanq gar taef janr-euq nga. Lawr, aerkhawf, arkhof 1863 khof-anr bae ประธานาธิบดี laer kur-eu, ประธานาธิบดี Lincoln laer kur nga. Heughaq America-euq meuq-anr bae yawhuiq keuvler-awr, aqyawf geuflar ngae tiqjawr arlawr, mirkhanq khanqlan ni arlawr, bi naq-awr nae arlawr, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khofnaeq-eu arnan laer khoerngae nan tsaqtsov naeq-euq nga. Heu nar, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khofnaeq arnan หรือว่าวันขอบคุณพระเจ้า arlawr, heu nar ardanq bae-euq arlawr. Nar teumirnae iqnan aqduimaf Taiq meuq-anr maqaer, yawqmeuq navluf ghawqmya meuq, ghawqmya meuq arlawr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrjeuq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, uiqler uiqler-awr, heu yamq keuvlar-eu taf nar, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khofnaeq-eu bawq-iq janr-eu mae. Arlawr, heu nar ประวัติความเป็นมาของวันขอบคุณพระเจ้า Thanksgiving Day laer aer nga arlawr. Aqduimaf Jarlif tiqdeuq bae hawlar ma-iq nyir deuq, aryamq maqbi smq mir ni gharduq arlawr. Yawqmyan ngaeq-eu taf nar khawf aqkar nav pov, aqkar nar maqpar kur gaq naeqlaf-eu paq lawr. Teumirnae ngar jir ni aryamq khar lavnymr nya lof-aer lavnymr-awr nae yawkawr kawr laer naeq jir-awr nae oekaq-awr nae tiqkawv lof-aer hawqdzaq dzaqtaf-aer nae ghawq ma arlawr. De, teumirnae or dzeur nae yawqghaq navluf arlawr, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq kar-euq arlawr. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1 nae 16-anr keuvni laer laeqhmq taq-euq ma arlawr. Aqduimaf gaqhaw-eu garkawv mae, aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni ngar aryamq maqbi smq mir-eu gharduq ngar haeqgar 1 nae 7 nae gui ma de, aqyuif nyir deuq de. Khoernar, Aqdaq hawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq yajawr taf-awr, Erbav aqnyir Piler-euq mae. Erbav aqnyir ciq ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqli tiq li jawrle ma laer aqyawf aer-awr, aqli khoer li-anr Gaqirnav laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Aqbeqlar laer myanr-eu aqli tiq li par ciq-euq mae. Aqbeqlar ghaq yawrcu-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Gaqirnav ghaq yar mrdzaq-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf aryamq uicuiv dzeur-ir, aryamq uicuiv myanr-ir, myanrlar ngae, jawr Gaqirnav ghaq aqyawf nae mrya sharya-euq arsiq arluv deuq yur-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Aqbeqlar ghaq khawf, aqyawf-euq yawr tiq ma nae ghawr baebae-euq yawr zaq tiq ma tiq mawr saef-awr, muiqdui dui-eu shaqjir kadov-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Aqbeqlar nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqaer, Aqbeqlar-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir duidui-euq mae. Aerkhawf, Gaqirnav nae Gaqirnav-anr maqaer, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Khoermirnae, Gaqirnav nuima paerlar-awr myavpyawq maqmuiq-a. Khoerngae, Gaqirnav-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-euq, Aqjeq mirnae nawr nuima paer te? Aqjeq mirnae nawq-euq myavpyawq maqmuiq ta? Nawr dawrcoeni mrlaw nmr, nmr-aq, laqkhaq caer taef-a. Aerkhawf, nawr yawtsaq yawdawr dawr-aer maqmr-euq mirnae, nawq-euq nymr-ov kar-eu anr iqbax keuvle luf-euq mae. Iqbax khoer-aq, nawq-anr uvlanr mawf-eu mae. Iqbax-anr ghaqler ni nawr laejae-awq. Khoernar, Gaqirnav ghaq-anr aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlar-anr daema-anr irkar-eu laer cawq-awr ir-euq mae. Aqgar guikeuv nar-aq ma lawr. Aqkar sanqbof jir iq maqgui myanlar-euq mirnae aqciv khoerjeq mya maqsheu nya lawr. Aerkhawf, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq guiqlanq-anr huiqkhof naeq-eu bawq-iq, arlawr, aqjeq mirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr huiqkhof naeq-eu bawq-iq yajanr-eu nga, aqyuif aqnyir deuq. Arlawr, aqduimaf Jarlif heudeuq hawngae jawr naqpav tiq, arlawr, aqjox-aer boftaq nga aertaq nar, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr baqdanae jer, arlawr, yawhuiq tiq-anr bae lawr, Aqdaq hawr nae Erbav aer-eu aqjox-aer nga nar, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr baqdanae aqli tiq li jawrle-euq ma jer. Teumirnae aqyawfnyaf Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof naeq mawf-eu nga. Arlawr, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf-eu nga. Khoernav maqtser, uqduq tanq-eu sanqbof heulof paq aertaq-euq mae, aqyuif aqnyir deuq, aqjox paq aertaq nga taf nar, dzaqlaf ghovcaer deuq bimuiq lar-awr, arsiq arbawr deuq arsiq bisiq le le-eu gharduq, aryamq tsaqtsaq ni uqyaer bi yaer laf-euq mae jer. Nar Haqgaer sanqbof aqjox paq aertaq nga taf nar, khoermirnae uqyaer maqyaer le, ceuq maqga le-aer, saqlanq maqdaef dovlar nya jeq. Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf aerle-eu taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr huiqkhof naeq paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq jav-eu mae. Iqnan nawq-anr ngaq-anr bae saf ghawrnya ghawrnya-aer bidaef naeqlaf-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Arlawr, Miqyaer nae aqdui-anr cawba naeqlaf-eu guiqlanq bifnaeq laf-eu khoer maqgui jiq coer-a. Uqshoe, aqyuif aqnyir deuq lawr, Kalizaq mur tiq mur saq tiq mur lardov lardov-aer Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof naeq-eu dawqcar panpan-aer garnyae nyae-eu mae. Arlawr, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof naeq-eu dawqcar panpan-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aqduimaf-euq maeqshi javluf-eu, arlawr, ghawqmya jeq, pu-eu pu-aq siqloer jir ka-eu jeq nga. Arlawr, siqloer ka-eu mirnae, Miqyaer nae bifnaeq-eu siqloer yur-awr damq naeqlaf-eu nga. Manrdae, tanqkhof, arlawr, aqjeq cawqtsuif arpoeq maqbaw jer tiq nuikhof, arlawr, cawqtsuif ka-eu deuq-aq ka smr-eu nga, arlawr. Aerkhawf, aqduimaf maeqshi javluf-eu yawqjeq navluf ghawqgar awqpaf maqaer, arlawr, siqkhof maqaer, ghawqmya jeq, mawqcoer maqaer, arlawr, ghawqmya jeq jav-eu mae, caer maqaer, arlawr, dawqtawvluf, arlawr, aqdui nae ka-awr lawr, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu nga. Uqyaer uqtsar tsaqtsaq ni, arlawr, arsiq arluv saqlanq sanqdar-eu bimuiq larni bifnaeq laf-awr, bidaef lar-awr bimuiq-eu ha, Miqyaer nae cawba-euq mirnae mae jeq. Miqyaer nae guiqlanq bif-euq mirnae mae jeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr bae, teumirnae guiqlanq yahuiq khofnaeq-eu mae. Miqyaer-anr guiqlanq huiq khofnaeq-eu bawq-iq janr janr-aer tiqkawv lof uiqler uiqler-awr Miqyaer-anr guiqlanq huiq khofnaeq-awr jaceuq-eu ha, muiqdui dui jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui jir ni naqpav tif taf nar, teumirnae Miqyaer-anr guiqlanq yahuiq khofnaeq nga. Aqduimaf-euq daefzir khoertav Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmyani jav-eu mirnae, ngaq-euq daefzir ngeur daef Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw ngae maqgui jircoer nya. Arlawr, maqgui jircoer nya. Ghawqmyani jav-eu mirnae, De teumirnae naqpav tiq arlawr Miqyaer nae bifnaeq laf-awr hawteq hawpir uqyaer uqtsar yawqjeq navluf arlawr ควบคุมดูแล lawr พระเจ้าอวยพรให้เราอย่างมากมาย พระคุณของพระเจ้านั้นมากล้นในชีวิตของเรา De teumirnae Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof naeq-eu taqngaer lawr. Iqnan taef-aer ya huiq khof naeq-a laf iqnyir deuq. Arlawr tsawrhaq teumyav jawr nga laer-aq, tersar gurdov, tersar aerdov peuq-aq ghawqmya ghaq maqjawr nya lawr. Miqyaer-anr guiqlanq khof naeq-eu iqnan taef-aer ya huiq khof naeq-a laf iqnyir deuq. Yawqnan navluf laer sher. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmeq. Teumirnae taqngae iqnyir deuq de. Nyiq jeq tiqjeq arlawr. Nyiq jeq tiqjeq taf nar, arlawr, aqdui Miqyaer-anr guiqlanq khof naeq-eu khoer, arlawr, bawq-iq janr ngae, arlawr, muiqdui dui-eu jeq yur-awr nae Miqyaer-anr yabif khof naeq-eu mae iqnyir deuq. Arlawr, Miqyaer-anr yadamq khof naeq-eu mae. Heugar aqjox-aer yawnyir smr bae hawr nae yawnyir kof shif bae haeq laer taq nga. Aryamq uicuiv myanrlar ngaejawr, Gaqirnav ghaq aqyawf nae mr ya shar ya-euq arsiq arluv deuq yurlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae jeq. Nar jov bae taq nga nar, Aqbeqlar, heugar maqgui siq-awr lawr. Jarlif dzawnymr bae noeqmawr lar-eu mya iqnyir deuq. Jarlif dzawnymr bae noeqmawr lar-eu aqjox noeqmawr lar-eu nga laer aer-eu taf nar, Jarlif dzawnymr ngamaf-euq Jarlif dzawnymr gar, Jarlif dzawnymr tavceq ler bae pantaq-euq Jarlif dzawnymr-awr lawr. Yaqmiq aqbur jawr-eu paw lawnmr-aq shawrjaev ni arlawr, yakhawf-eu pawqdzaw, aqjox aer nmr nae yakhawf dawrlif khoerga-eu maqya mawr-a. Byav kaqpawq-anr arlawr, iqbaq manrtsaf ga-eu maqya mawr-a. Arlawr, yaqyawf aqli jawr-eu jawrduq paw ir-eu taf nar, yakhawf-eu dawrlif, yakhawf-eu, aqjox ya aer nga nae, yakhawf-eu, yakhawf dawqdzaw, lawr uqmya jeq, aqjeq lawrmir maqaer, uqlor maqaer, uqmya jeq tsawrjeuq keuq-eu mirnae zmq-eu maqdur ler nya. Arlawr, yaqyawf aqli jawr-eu jawrduq paw ir-eu taf nar, aqjeq yamawr-a iqnyir deuq. Byav kaqpawq-anr dawrdzae taq-euq jer. Yakhawf dawrdzae taq-euq yakhawf-eu sanq khoer jer. Jirbaq manrtsaf jer. Nar khoer lafov pur mae, ngar taf nar lawr khoer, aqghar, saqli aqkaq laer kur-eu pu khoer pu bae, aqyuif aqnyir deuq nae irka irka-aer aqdirma aqkaq beu uqcif taw taw le-eu taf nar uiqler uiqler paf dzan dzan mae lawr iqnyir deuq arlawr. Uiqler taq-aer nae paf dzan dzan khoer arlawr, paf dzan dzan khoer, jadoer-eu jeq khawf keuq, jadoer khawf keuq laer ghae, heulof-aer, heulof ghae-eu mae lawr arlawr. Garkawv uicuiv taf nar ja huiq nya nya laer heulof arlawr. Nar tiqnan keuvlar ngae, ngar irka-eu taf nar, saqlaq-or laer le. Aqyawfmaf khoer Jarlif dzawnymr bae cancaev ircaev lar caev khoer ya mr khoer lawr. Saqlaq-or laer, nawmaf-euq Jarlif dzawnymr taq, Jarlif dzawnymr laer kur-eu maqgeur nga laer lar le ngaq bae lawr. Yapir darduq laer pan nmr-aq tsaq nga saqlaq-or laer ngaq bae heulof-aer lar-eu mae. Aqjeq mirnae tov-aer le dov laer taf nar, hawsher laer nawmaf-euq Jarlif dzaw-aq taq, nanr nanr nae oeqkaq oeqkaq-aer yakhawf zeur le, arlawr tiqghaq navnav jirbaq-awq lawqmuir, byav lawqmuir paef tawr le laer, yawqghaq navluf jirjir ni tov ghae nga saqlaq-or laer tov-aer lar-eu mae-awr, ngaq nuima coeqlar-eu laer. Arlawr, nuima coeqlar laer ngamaf, ngaq-euq nuima lafkhoer yawqha yawq-or jeq lawr, ngaq nuima deuqlar nya arlawr. Aqjeq mirnae aertaq nar, ngar Jarlif dzawnymr khoernymr-euq lafkhoer-euq saqlaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae arlawr. Saqlaq-or laer, guiqlanq shar caw naeq ma laer, Jarlif dzaw-aq deuq daefzir muiqlar ni laer, heulof-aer nmr-aq laqkhaq caer duidui-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mir, ngamaf siqnya mae laq maqsiqnya laq? Arlawr, aerlef-eu taf nar, arlawr, yakhawf-eu mawqdzaw galuf-eu khoer, Jarlif dzaw-aq tiqghaq navnav yakhawf dawr mae laer siqnya. Arnuiv dawr mae laer jir siqnya, jirbaq dawr mae laer jir siqnya-eu ma. Aerkhawf ni aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, tiqnan parlar luf laer noeqtmq-eu lafkhoer, guiqlanq shar caw-eu lafkhoer, Miqyaer dawqkawq maeqnaeq-eu lafkhoer, aryamq-anr dawq-awr nae aqyawfmaf-anr aryamq bifnaeq-eu. Aqli deuq-aq, 90% arlawr aqyuif aqnyir deuq, 100 percent laer nmr naeq-aer, 90 percent jov ghae nga aqyuif aqnyir kanr jawr ngae. Aqma aqda-euq aerdawq maqnar-a, aqdzawq argan maqmr dzaq maqkhawf dawq nanr-a. Arlawr, maqmr dzaq maqkhawf dawq nanr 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 nae ya khawf dawr jir baq dawr kala uqkev dawq dae gha tavceq ler meuq ngeur dzaeq, arnuiv teu tiqnuiv ghoeq baf tser baf taer poeq-eu mirnae, heulof ghae myaq-eu mae aqyuif aqnyir deuq. Arlawr, aqma aqda maqngaeq baeq coer-eu, arlawr, khoerlof ghae deuq-aq jov nga, Miqyaer-anr bae damq naeq-eu mae aqma aqda deuq jir ni. Ngaqli-eu ghaq dawqdawq nga ler. Yapir dawr nga, jirbaq dawr nga, nawr ghaq Jarlif dzaw-ir-eu le-awr laer nae, Jarlif bi dzaw-ir-eu mae. Teumirnae, aqli deuq-aq yawqghaq navluf aqdzawq argan taef maeq-eu mae. Jarlif dzaw le ngae yawqghaq navluf arlawr aqjox ghae nga-aer taf nar, maeqboeq yawnav yawnav-aer jeqkhawr ni kovkav ni javkanr tawqmanq manq maqsiq oe-eu mae Jarlif dzaw le-aer. Heu-aq pirsaef ja mq ngar aqyuif aqnyir deuq. Nawmaf saqlaq arbaw arlawr khoerngae, huiq taef-aer, arlawr, saqlaq arbaw-anr ja doer mq-eu nymr-aq, aqyawf-anr tsaqler nga arlawr. Tsurhawq tsurlar, shaqjir khawf shawrlar nae arlawr yawduir ma-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-aer jav-eu nga yawf arlawr. Yawf Jarlif dzaw jir-awr nae arlawr, oe baebae ngae huiq taef-aer navcawv-aer lawr, ya khawf dawr mir mqsiq, arnuiv dawr mir mqsiq lawr, jirbaq dawr mir mqsiq lawr, arlawr aqjeq mirnae mqsiq lawr nymr-a sher nawr. Zaqmiq aqbur aqgeu ghaq par haw khawf ni maqya ler paq ghae nga laf nawmaf saqlaq. Jawqghaer tsaqler-eu laer arlawr. Khoergar nae khoergar manq baq nae oe tsaev ngae nan jir, noeqcoeq dmq par-eu jir maqanr ni oe tsaev-a deuq. Khoer ทรายขาว saqlaq, saqlaq artav nae aerghawr mr taf-ir ngae khoer arlawr. Paertanr pi jir maqanr ni, ngeur baf ngeur jeq taqpar-aer keuv arlawr, 20 baf jir maqanr. Aerkhawf ni Miqyaer-euq guiqlanq-eu baqdanae iqnan yawf-eu daefzir nya hawmawr mirkhawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae. Aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf Miqyaer-anr damq naeq ngae arlawr, Miqyaer-anr damq naeq-awr guiqlanq khof naeq ngae arlawr, muiqdui dui-eu jeq Miqyaer-anr yabif khof naeq-eu mae aqyuif aqnyir deuq. Uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer arlawr, Jarlif bi dzaw-ir ghaq khoer aqjox-aer, aqciv aerdawq gaqler ghoedzaq khaerdzaq nya ghaq-aq, Jarlif maqbi dzaw-ir-a. Jarlif dzaw-ir mawf khawf maqbi dzaw-ir-a. Tov ghae-eu mae. Aer-awq garjawr deuq-aq, heulof-aer maqghae-a laer ngar noeqtmq ma. Aqmeq ma laq? Teumirnae aqjox bae aertaq nga-aer taf nar, yawnyir oeq-anr bae haiq laer aertaq mae. Aqbeqlar nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqaer, Aqbeqlar ghaq-anr khawf aqyawf-euq yawr tiqma nae ghawbae bae-eu yawr zaq tiqma saef-awr muiqdui dui-eu jeq shaqjir kardov-awr Sanqpaq Miqyaer-anr Aqbeqlar lawrnaeq-euq mae. Aqbeqlar-anr, Sanqpaq Miqyaer-anr Aqbeqlar-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer-anr, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae jeq. Lawr, heugar mawrlar, Aqbeqlar aqjox nga aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf nae cu taq-eu muiqdui dui-eu yawr tiq mawr saef-awr nae arlawr Miqyaer-anr bae damq khof naeq-a jeq, yawf lawr khof naeq-a jeq. Nar Aqbeqlar nae mrnaeq sharnaeq-eu jeq-anr maqaer, Aqbeqlar-anr maqaer, Miqyaer nuikhanr shir duidui-a jeq. Aqjeq mirnae nga, Aqbeqlar muiqdzaeq dzaeq-eu jeq Miqyaer-anr bae bifnaeq-euq mirnae, arlawr ngar ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr bae yawqjawr navluf aernaeq ma, aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf uqduq tanqnymr bae laer, mirnan aryamq maqcif myanlar mae arlawr, bala tiqsiq nyiq siq byanlar baq saqlaq-or laer aer, uqduq tanqnymr bae ตู้เย็น tiqsiq damq naeq mawfnya le laer aer arlawr. ตู้เย็น, ตู้เย็น lawr, ตู้เย็น laer aqkar dawq aqjeq laer kur baq nga ตู้เย็น bae. Yawtsaef bitsaef-eu keuka laer myan taef-a arlawr. Yawtsaef bitsaef-eu beu khoer maqngar laq. De, aqdui-euq aqkaq-eu dawq ha maqjav-eu mirnae heulof ya aer-eu nga arlawr. Taqdawq nae aer ma lawr, ตู้เย็น tiqsiq damq naeq nya saqlaq-or laer aer-eu mae yawf. Aqjeq mirnae piq-eu laer narhaq le nga arlawr. Aqyawf-aq, ngar sharnoeq ngae aqyawf-aq, aqyawf nae noeq-eu khawf aqciv maqgar ma laer aernoeq paq lawr yawf jir ni lawr, nuima keuv mqkeuv nmr mqsiq-awr lawr. Ngar paeqzaq ตู้เย็น arlawr, ตู้เย็น yawshuif zeur par-euq mirnae, yawf oersiq-aq uqduq tanqnymr bae damq naeq ma jeq. Armaqbaf le-awq gha laer naeq le ngaq nae uqduq tanqnymr jir jav mae laer lawr. Heulof ghae-eu mae, aqduimaf ghawqmya pov ngae tiqjawr. Aqjox janrni Miqyaer-euq guiqlanq zanya nmr-eu aqyuif aqnyir deuq heulof ghae-eu taf nar. Teumirnae Miqyaer-anr bae damq khof naeq ngaejawr, lawr khof naeq ngaejawr, muiqdui dui-eu, muiqdui muiqdzaeq dzaeq-eu jeq yur-awr nae, aqdui-eu Miqyaer-anr bae ya damq khof naeq-eu mae laer, nyiq jeq tiqjeq heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arsaq saq-eu aryamq par jav-eu ngar laq saqlaq jav nga siq laq. Tsaqtsaq ni, tsaqtsaq ni-aq myanlar ngaq jeq arlawr. Maqpar nuir coer-eu nar khawf, ghaqler maeq saqlaq-awr laer bisiq nya gharduq arlawr. Yawqha zaq-anr taf nar zaq-anr bae tsuif naeq nae-awq bimir-awq lawr. Heulof-aer janr-eu taf nar ngar, nawq aryamq jir maeq laer ghovshaw geuf-awr oeka-eu ma lawr. Haeq de arsaq saq-eu, arsaq saq, arsaq saq-eu de, yufkhav yur ler nga. Kavli deuq-aq maqghovshaw nya-eu lawr. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Haleluya aer taf nar Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma laer aer-eu dawqtsuif mae arlawr. Ngaqbur jir aer nya arlawr, ngar jir bi aer dawq le arlawr, yawqmir navluf aqbur-or laer, haleluya, aqmeq, haleluya, aqmeq, haleluya, aqmeq, haleluya, aqmeq laer, ngaqbur yawdui aer nya arlawr. Nawr tov maqaer taf nar aqda-anr maqgaq nga ler bur-or laer aernaeq taf nar, oe-awr byaercuf-awr pavpav laer par sawv nya siq arlawr. Yawdui janr nya, nymr hawr nae nyiq khof byanlar-eu, nyiq khof taf ngaq siq byanlar-euq dawq ngaeq ngaeq dzaw dzaw lawr, iqnan jir sheuqlar-euq ma arlawr. Lawr, aqyawf-anr bae aernaeq-eu taf nar, lawrtav sheuq nae ir ma laer taf nar, lawrtav maqsheuq iqnan jir ni nuima par paer nya siq arlawr. Dawq maqngaeq cawq larni arlawr, jaqmyawf myawf nga laer par aer nya-eu jeq-aer khoerlof par janr nya siq arlawr. Zaqtaq jaqmyawf myawf naeq nya de arlawr, iqnyir deuq de. Smr jeq tiqjeq, arlawr, nyiq jeq tiqjeq taf nar nuima keuv-awr nae yadamq mae, iqnyir deuq. Muiqdzaeq dzaeq-eu jeq yadamq naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq taf nar, nuima keuv-awr nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf keuv-awr nae, Miqyaer-anr yadamq khof naeq-eu mae. Miqyaer-anr guiqlanq yaghuiq khof naeq-eu mae. Heugar aqjox-aer taq nga laer taf nar, yawnyir oeq-eu bae, Aqbeqlar nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqaer lawr. Aqyawf nae mr-eu shar-euq jeq-anr maqaer, Miqyaer nuikhanr shirdui dui-a jeq, iqnyir deuq. Aqjeq mirnae nga, iqnyir deuq. Nar yawnyir ngaq-anr bae aqjox bae aertaq nga-aer taf nar, haeq laer aertaq nga, iqnyir deuq. Aerkhawf Gaqirnav nae mr, Gaqirnav-anr maqaer, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Khoermirnae, Gaqirnav nuima paerlar-awr, myavpyawq maqmuiq-a. Khoerngae, Gaqirnav nae Gaqirnav-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-euq, Aqjeq mirnae nawr nuima paer te? Aqjeq mirnae nawr nuima nawq-euq myavpyawq maqmuiq ta? Nawr dawrcoeni mr lawnmr-aq, laqkhaq caer taef-a. Aerkhawf, nawr yawtsaq yawdawr dawr-aer maqaer, maqmr-euq mirnae, nawq-euq nymr ov khaeq-anr iqbax keuvle luf-eu mae jeq. Aqduimaf Jarlif heudeuq hawngae jawr-awr lawr, Aqbeqlar-awr nae Gaqirnav aqyawfnyaf nar maernmr mae. Aerkhawf nae mrdov shardov lef-eu jeq khoer maqdur ler-a. Aqjeq mirnae Miqyaer Aqbeqlar nae mr-euq jeq-anr nuikhanr shirdui dui-awr, guiqlanq bifnaeq-euq nga. Aqbeqlar Miqyaer-anr guiqlanq uqkhof naeq khoer aqyawf nuima keuv-eu lafkhoer, nuima keuv nga laer aqgar nae mawrlar nga aer taf nar, aqyawf muiqdzaeq dzaeq-eu, arlawr, muiqdzaeq dzaeq-eu yawr, muiqdzaeq dzaeq-eu shaqjir kadov-awr nae Miqyaer-anr damq khof naeq-awr lawr khof naeq-euq mirnae, teugar mawrlar-eu mae. Miqyaer-anr bae nuima keuv-awr bif khof naeq nga laer lawr. Nar Gaqirnav lawr, aqjeq mirnae Gaqirnav nae mr-euq shar-eu jeq-anr, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Miqyaer nuikhanr maqshir-eu nga. Aqyawf yawtsaq yawdawr dawr laer maqmr maqshar-euq mirnae, yawtsaq yawdawr dawr laer maqmr maqshar-euq khoer aqjox-aer ghae gar aer-eu nga. Arsiq yawbuf maqsiq maqngeur nar, yaeqbawr sharluf-aer maqsiq, zanrsanrkhof jav-eu mirnae maqsiq, aqjeq mirnae aqyawf janrghae-eu nuima maqkeuvni mr-euq mirnae nga. Teumirnae aqdui heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf, arlawr, aqdui Miqyaer-anr guiqlanq khof naeq-eu bawq-iq janr ngae maqaer, yawqnan navluf aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqaer, arlawr, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq-eu khof maqaer, Miqyaer-anr guiqlanq khof naeq ngae maqaer, nuima keuv-eu lafkhoer nae yamr yashar-eu mae. Haleluya! Nawr nuima maqkeuvni mrlawq sharlawq nar, guiqlanq maqza. Guiqlanq maqpyeuf-a. Teumirnae arlawq, yawqnan navluf aqyuif aqnyir deuq, aqdui Miqyaer-anr guiqlanq khofnaeq-eu yasiq nya mae. Aqdui iqnan tiqghaq navnav 20 khof, tiqghaq navnav 30 khof, 50 khof, 60 khof, 70 khof, 80 khof, 80 khof daefkeuv, 80 khof daefkeuv laf-awr, 80 khof byanlar-euq tsawrhaq, aqbawr aqpiq aqbawr jawr ma lor. Aqpiq aqbawr jawr ma lor, jawr mae laq? Maqjawr nga arlawq, 70 khof jawr mae lor. Maqjawr lawr. Guiqlanq huiqma lawr, canqpav nar khawf, yawqha-euq aqda lof-aer pyeuf-awr, yawqha-euq aqma lof pyeuf-eu mae lawr. Yawf nae gar mr taf nmr 10 khof byanlar ngaq lawr. Jarlif dzawnymr pantaq-eu khawf, hawpar pantaq-eu khawf, aqyawf nae tiqkawv lof mrluf ma lawr. Teumirnae, aqyawf guiqlanq huiqnya lawr, aqyawfnyaf dzerzaq jir ni arlawr, Miqyaer-euq guiqlanq keuv duidui mae lawr. Aqnyir ma aqkaqzaq-anr gaqdui dui-a, arlawr, gaqdui dui-a. Lawr, aqkaq dawq jir-aer civ nyiq nya mae, guiqlanq huiqma laer nyiq nya mae lawr, yawqjeq jir lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf daefdzeur laf-euq aryamq dawqtawvluf khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae daefdzeur laf nya-euq ma. Iqnan yawdaef daefnya-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-eu baqdanae yawdaef daefnya luf-eu ma. Aqkar nar maeqhu paw canghae-eu yadaef davlef-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-eu baqdanae yawdaef daef davlef nya-eu ma. Heu-aq saqlaq Pawrluv nae aertaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr Miqyaer-anr guiqlanq khofnaeq-eu iqnan taef-aer taqbi pyeuf. Maqshir tiqzir yawqnan navluf uqsur turlar taf nar Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer ngar aer ma ngaq bur bae luf, ให้พูดคำว่า ขอบคุณพระเจ้า lawq, thank God, 谢谢耶稣 laer lawq, Miqyaer-anr bae guiqlanq bihuiq khofnaeq. Hawqdzaq ngae maqaer, smq byawr dzaq nar smq byawr Miqyaer-anr guiqlanq jaceuq, Miqyaer-anr guiqlanq khofnaeq. Iqnan yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr, aqdui yawqghaq navluf khoertav keuvle taef-a laer noeqtmq lafkhoer, Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq bif taef-a laer arsaq saq ma lawr. Guiqlanq huiqma.